Omuhabuzi wa President ahabwa manifesto Professor Ephraim Kamuntu ahabwira abatezi bakaruru omu district ya Shema kwehara karuru kampankwe akakubasa kusabaza entunguka y'ebyanga byabo. Obuburu tuza kutere tubakamuntu no obuburu no bwenshonga ekibiro bwenshonga kandi ekibutugariro ombururo no kujya ngo ogwo murembe no gwa mushemeze ogwo murembe ogwo guturu yawereka guta Museveni ogwo no murembe Kamuntu okugamba ebi abira ryo mu Rushoku Town Council arukubwabugana habebembezi harabebembeza beta transaction mpankwe afutera kakatu ya akakatu house akakatu nani nsima kadogo abokuwa naza workshop ye yanyoreka omushija afutera kakatu sam wagumiraho irwaro noza mbarara nanganoza ishaka konka kakatu kakwata misho wakuretira irwaro tiarre Kamuntu nagira ngo abatezi barece okutekateka ahakibabona okurugombe simbireho kureka misho bagate ahabyentunguka ababembezi mbamanye no kushumbagiza entunguka yabo transaction akakatu bamwe mbebembezi bo muri Shema borekero kwatwaho ahabwe byentunguka okutambuza kasobo omushweka cyabo bani rwaro yitu yashu se mukamanje deka rizamtindo koko bagamba hospital nacho kigirista konka no bere health fo haza muri kwetagwa yoni kandi abo kubanteka tekenchi kozito zabizigo mu town council Kamuntu ogunayizamo harbati rob nyanse bukabutakuru abantu kwihutu batanu babuze ngo bitsuke kabeta abantu ko bambaza futaye umwe babine mishenga ukite toilette mishenga yo kwekorra bitwabireta omukano wenu ko kumeya yakugambira twinirho ryentunguka kandi ko kutustamira katweta turebere ngo ombesi imbere bono mushemba sausi niyo kujja kucibasa Gasha kwa Abraham Muganzi.